Kalata ya imfa yanu. Idzakhala yotani apo mchenga wa anthu udzasonkhane pasiwa kuperekeza inu ku nyumba ya chiyembekezo. Apo mudzakhale muli duu, litangozizira kumene thupi, mphambe atangochotsa moyo wake anawuyika mwa inu, madotolo atagoma nayo nthenda yanu. Apo kukhupuka ukafa nsiyanji ndinso kutchuka zidzathere pomwepo. Apo njale yanu muyikonda ija, malo anu adzasowe, ndithu adzakuyikani ku bodi. Apo adzakumangeni tizala tanu takumwendo muli phuthi, mphuno mwanu namo simudzakhala banganda, poti adzakuponyezanimo zoyera kutsimikiza kuti kupuma kwanu kwatha. Simudzakhala chonchonso, poti adzakukulungani mu zoyera zinsalu. Apo ndipo lanu dzina lidzakhale malemu. Mauthenga adzakolera ponseponse kupherera mang'ombe a imfa yanu. Iyo ndiyo nthawi idzafwanthamuke yanuyanu kalata ya imfa yanu. Ngakhale kale ankakamba zakale, pakale akale anthu ochuluka, kalata ya chilungamo ikufunika kwa olungama chilungamire poyendetsa wa Yehova mpingo wabwino, zabwino mu ubwino ntchito zimtsata. Ndi kalata yanji idzaphulike ya inu aeludala? Khalani chete mumve za kalata ya malemu agona apawo. Malemuwa vuto lawo lawapititsa msanga. Anali mbyala ufa, ndati anali mashini polikong'ontha bodza, poti pakachisi mpakasiya magulu magulu kamba kakhalidwe lawo la mabodza. Ndati ambiri anafundikidwa mabulangete kamba ka malemuwa. Ndithu nzosadabwitsa lero kuwapeza ali kwala, aonetsedwa buluzi wang'ala lero. Ndati ine sindinadabwe kumva zakuchotsedwa chimbenene kwawo, poti iyo ndiyo njira yawo imene anasankha. Pomaliza ndingoti napepe, poti zakayikitsa kuti malemuwa akapeza chipulumutso pa tsiku lomaliza. Iyo ndiyo kalata ya malemu agona apawo. Posakhalitsa mfumu adzayima kupereka yawo kalata ya imfa yanu. Apo anu makutu adzakhale atagontheratu, magazi ndi ubongo wanu zonse zili zii, mphuno mwanu atatsonyekamo zinthu, kuopa kuwanunkhitsa anthu fungo la imfa. Mwachidule nonse muli pano, malemuwa afa ndi chigololo. Anali aeludala, anakhalaponso a health deacon. Ulaliki wawo chinali chipolopolo, poti anawaninkhadi mphatso na malenga. Koma asaone mzimayi pena msungwana, amayesetsatu kunamizira home visitation, cholinga athane naye basi. Pakatipo mayi busa anasowa, koma tinamvetsedwanso kuti anali ndi malemuwo. Ine kwanga mchimwemwe kuti asungwana amaliza sukulu bwino tsopano, komanso mabanja ayambanso kuyenda bwino. Langizo: kachisi kusakhale kobisalira. Ueludala, udikoni, utchetchikireki, upasitala komanso upulofeti, ureverendi, ubishopi, akibishopu, ufazala, bulazala, sisiteri, upapa, ushehe mzikitimo, osataya nthawi, poti makalata anu adadetsedwa kuti ndinu akumoto. Ingopitani mudzikachimwa, poti ndinu nomwe mukuyambitsa zigololo, ufiti, mabodza ndinso nkhanza m'makomomo komanso kudzikonda. Ndikatero ndingoti pepani anamalira nonse, ine misonzi kuti malemuwa apitadi. Imeneyo Idzakhala kalata ya imfa yanu. Nawo akuntchito adzayima nanenapo zawo kuti malemuwa katangale ndiye ee anali akatundu. Kuwonjezerapo kuti munthu akwere ntchito ankakhomerera kwambiri. Ankati akafika pa ntchito, mberere zonse zosakhwima pa mchombo, koma kuti balala ngati pafika mkango. Nafe tingoti a akapume kudikira chiweruzo chikudzacho. Tikakhala ndi abwenzi pa dziko, mwachisoni timalekana nawo mwachisoni. Koma iyi nyimbo idzatembenuzidwa nanena abwenzi tikakhala nawo pa dziko, ena timasangalala kuti apite akapumule ku malo achiyembekezo, kudikira nthawi ya chiyembekezo. Nthawi yatha anzanga, konzani moyo wanu, kalata ya imfa yanu. Ochuluka wa zochuluka za Yesu udzakhalemo. Ndatiyesetsani kufika pa chipata chopapatira mwa Yesu yekha, kalata yanu idzakhale yapamwamba. Inde, mwa Yesu, mwa Yesu, kalata yodalirika, kalata ya imfa yanu.